Kaua aega tagasi oli ühes sügavas metsas küla, kus elasid pisikesed olevused. Nad hüüdsid ennast smurfideks. Nemad olid head. Siis oli veel kurrivõlur Gargamel. Tema oli halb. Oh, ma vihkan smurfe! Ma saan su kätte! Saan teid kõiki kätte, kui see jääks ka minu viimaseks teoks! Ma saan su kätte! Ma leian teie küla üles! Te veel kahetsete! Mets on ikka samal kohal ja kui te veel kuuletate, siis võite kuulda Gargameli märatsemist. Ja kui te olete head, võite vilksemise näha ka smurfe! Papa Smurf, vaata, mis ma leidsin! Ja siin on üks terve puu neid täis! Oi! Vabandust! Ma ei teadnud! Oravad peavad ka talveks smurfima kobakäpp! Õunad! Smurfi genet siia jõnn! Just nii, Papa Smurf! Kõik siia! Ma vihkan siia! Valmis, osav näpp! Ongi kõik! Salv on täis, Papa Smurf! Väga hea! Nüüd jagub meil terveks talveks süüa! Lumi! Lumi! Ma vihkan! Kas sa ei smurfigi meiega koos, Papa Smurf? Oh, ei smurfina! Ma olen selleks liiga vana! Hei, kes seda tegi? On see alles smurfiline lumemem söödik? Jaa, aga mul läheb kõht tühjaks iga kord, kui seda vaatan! Mis see on? Häirekell! Tuli lahti! Tuli lahti! Tuli põleb! Oi! Oit! Ruttu! Smurfiga ämbrid ja võtke järveni ritta! Heldene smurf! See on külmunud! Kas tõesti, Jõnn? Papa Smurf käskis meil kiirustada ja praegu ei ole õige aeg smurfima hakata! Võta! Käes! See! Anna siia! Käes? Smurfi siia! Kiiremini! Vesi on külmunud! Kõik pange täied! See on kohutav! Kohutav! Tõepoolest on, Papa Smurf. Ma ütlen alati, et kus suitsu seal tuld ja... Appi! Tuli vaugutab pääklid lendu! Smurfige peitu! Ma armastan röstitud pähkleid. Mitte midagi. Meil pole mitte midagi süüa. Oi, süüa polegi. Aga me ju smurfime nälga. Mida me küll teeme, Papa Smurf? Ärge nüüd paanikasse minge smurfid. Küll ma midagi välja mõtlen. Ma vähemalt loodan seda. Ja siis suur vaagen sassa parilla marju koos vahukoore ja hirmus suurte smurfikatega. Aitäh inspiratsiooni, söödik! Nüüd sa kirjutad oma suurteose. Ood näljale! On andeks, lumemem. Siin on ainult üks, aga meid on sada. Oh, heldene aeg. Ma tõmbun lausa kokku. Ole nii näljan, et võiksin süüa lausa. Lumepalli! Ma ei saa oma väikestel smurfidel nälgida lasta. On ainult üks võimalus. Mu väikesed smurfid, meil on ainult üks võimalus. Me peame smurfi küla maha jätma. Küla maha jätma? Mida me siis smurfime? Ma vihkan maha jätmist.
Oh ei, papa Smurf, see on mu kodu. Ma ei taha kuskil mujal smurfida. Ma tean, Smurfina, aga see on meie ainus lootus. Aga kuhu me siis läheme? Lõunasse! Lõunast leiame kindlasti süüa. Korjake nüüd oma asjad kokku. Meid ootab ees pikk tee, nii et võtke ainult kõige vajalikumad asjad. Me oleme valmis, papa Smurf! Väga hea, kobakepp! Heldene Smurf! Hüvasti, küla! Ma enam, papa Smurf! Ma ei jaksa! Aga me peame võime külmume ära! Hoidke kokku ja liikuge edasi! Lois, ruttu minu järel! Ma ei kuule kedagi! See paistab päris vana loss, papa Smurf! Äkki on see maha jäetud! Paistab tõesti, nagu oleks see maha jäetud. Tulge ruttu sisse. See koht on räpane. Siia hirmu äratav. Karta ei tuleks midagi muud peale hirmu, kobakäpp. Ma ütlen ju alati, et... Ärge muretsege. Küllab see on ainult uul. Vaatame nüüd, kas ma siit midagi süüa ka leian. Täiesti nõus. See küll ei kõlanud nagu tuul. Tõsi, tarkul. Aga me ei tulnud nii kaugel, et mingi imelik hääl meil hirmu naakajaks. Edasi, Smurfid! Mis see on? Ma tegelen temaga, papa Smurf. Ma Smurfinne parandale vikani. Ma, näete, tal polnud minu vastu mingit võimalust. See pole küll eriti tore koht, kuhu minna, papa Smurf. Mis see oli? Tasa, keegi tuleb. Kuumitused! Ma teadsin seda. Smurfime siit minema! Jookseme! Ma ju tean, et kuumitusi pole olemas. Ehkki peaksin vaatama, kuidas mu Smurfidel läheb. Kui papa Smurf ütleb, et kummitusi pole olemas, siis ei ole kummitusi olemas, sest kui papa Smurf ütleb... Tarkur, mis juhtus? Kummitused, ma kuulen kummituste ulgumist. Kas keegi on sulle öelnud, et sa oled vihasena väga ilus? Kuulake, kellelegi meeldib muusika. Loodame, et talle meeldib söök ka. Kui sa on kummitusid, laske meid tema kalale. Ainult öelge! Mis see on? Mul oli õigus. Kummitusi pole olemas. Ma ei tunne kuskil toidulõhna. Ja ma ei näe kuskil papa Smurfi. Võibolla see kummitusta kätte. Ma vihkan kummitusi. Papa Smurf! Kus oled, papa Smurf? Tarkur! Tarkur, miks sa nii? Tarkur! Nii et küllu jälgi hõljunud tegelikult tõuse klavesiini mänginud ennast ise ja ma olen kindel, et selle peata raudruses pole mingit kummitust. Muidugi mitte. Ma teadsin seda algusest peale. Ma ju ütlen alati, et kõigepealt ikka vaata ja alles siis... Hüppa! Kui me saaks nüüd kuidagi nii teha, et meie salapärane võõrust sa ennast näitaks. Naljahammas, kas sa võtsid kõik oma asjad kaasa? Jää, papa Smurf! Ah! Ah!
Tere, herra Rüütel! Mul on sulle kingitus! See on üllatus! Kas jäite terveks, sõr? Ma küsisin, et kas jäite terveks, sõr? Ei, see tähendab jah, kõik on korras. Aitäh küsimast. Kes sina oled? Mina olen papa Smurf ja need on... Smurf? Mis see Smurf on? Me elame metsas ja tulime siia, et külma käest pääseda ning lootsime, et siin võib midagi... Smurfida olla? Jah, midagi Smurfida! Nad küsivad, et kas teil midagi süüa on? Süüa? Asi on selles, et siin lossis elab päris kummitus, kes varastab kogu mu söögi ära. Aga mul on midagi, mida teiega jagada. Päris kummitused. Siin see ongi. Seda pole palju, aga kahjuks mul muud midagi pole. Kogu mu söök on lihtsalt aeglaselt ära kadunud. Meie õhtusöök! Jäänele talle! Neetud rott, too meie sai tagasi! Kuidas teid küll tänada, Smurfid? Te leidsite kõik üles, mis see rotti minult röövinud oli. Aitäh teie külalislahkusest, sõr. Kas te ei peaks kuldeme kalliskive? Ma ei jaksa need ise iial ära kalutada. Ei, aitäh. Meie ei tee selliste asjadega mitte midagi. Meil on ainult süüa vaja. Head aega! Olen nõus, Irrepois. Edas pidi hakkama oma toitu jagama. Tänu lossi harral on meil täna õhtul tõeline pidusöök. Vabandust, papa Smurf. Kas sa polegi neljane söödik? Kui nüüd aus olla, papa Smurf, siis ma panin juba tee peal mõned suupisted põske. Las ma proovin ka. Minu kord. Papa Smurf, kas tahad mängida? Mul on liiga palju tööd, aga me kõik mängime, kui töö on tehtud. Lepake nüüd. Jah, papa Smurf.